17 шықәса раԥхьа арҭ аҷкәынцәа еибадыруаз маҷын, қәралагьы еиҟарамызт. Иреиҳабыз 50 шықәса дырҭысхьан, иреиҵбыз 21 ихымҵуазар ҟаларын. Урҭ еидызкылоз аибашьроуп, Аџьынџьтәылатә еибашьра. Ари агәыԥ иалан ԥшьба-хәба қыҭа рҟынтәи аҷкәынцәа, анаҩс аԥшьбатәи абаталион ишалаз аиааира аҽнынӡа еицын. Шықәсыки ҩымзи рыла абаталион еиуеиԥшым адҵақәа нанагӡеит, ирылахәын ҳарбџьармчқәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа. Арҭ амшқәа рзы ишаԥу еиԥш рҽеидкыланы иаҭаауеит иахьеибашьуаз аҭыԥқәа, иргәаладыршәоит иҭахаз рҩызцәа. Анапы ахьагу аҳаҭгәынқәа рыкәша-мыкәша идрыцқьоит, еилдыргоит. Ҳарҭ иҳалшоз ала акы ныҟәаҳгақәеит. Ара есымша ҳа ҳаауа, есымша ҳаԥсыӡаӡам, аха иҟалозар, аҿар ҳашьҭахьҟа игылоугьы рхы бзиа иҭашәаны, аҵара бзианы ирҵо, ауаҩра бзиа ишьҭыхны, абарҭ ҳабацәагьы, ҳабдуцәа, абарҭ ахьцоз ихаауаз, ҳаԥсны ахьчара зҳақәызҵаз ҳабацәа рыхьӡала иҭыҵуан, ҳаргьы рыхьӡала ҳаргьы ҳҭыҵп ҳәа ирхамышҭкәа иныҟәыргаратәы абзиарақәа рԥеиԥшӡа раԥхьа Анцәа иҟаиҵа. Абаталион 300-ҩык инарзынаԥшуа аҟынӡа абас ҳнаӡон. Хабҩык ҩынтә ҳахәнеит, нас иахьа аӡәы игәы иалсу сыздырам, аха сара ибзианы ирдыруеит, аҷкәынцәа иԥсыз ыҟоуп, аҽакоуп, аха нас зны усгьы ирҳәеит, аԥшьбатәи абаталион убра иныжьны илбаазшәа, аҽакызшәагьы, аха уҩыза ҳакгьы ыҟаӡамызт, нас уи еибадырны, аштаб аҟынтәигьы еибадырны иҟаз акәын, нас аҵыхәтәан уи идыриашеит, ишиашамыз рбеит, аха Бикәа убра хынтә ихәнеит, хынтә иргеит, инырмыжьра дрыԥсыхәамызт, избан акәзар, егьырҭ ахәқәа ҳәа иҟаз зынӡакгьы гаӡымызт, Цугуровка гамызт, Каман гам, зынӡаск акгьы гаӡымызт, иугәалашәоит, Мирон, абри азыҳәан нас уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт, наҳмыжьрада индырҵәон. Абри ахԥатәи раз ҳаныхәна, Хабиук ҳаныхәна, иашаҵәҟьаны, 80-ҩык сымҩашьозар, 80-ҩык рҟынӡа ишьыз ихәызи уахыки-ҽнакала снариадла мацара. Абас ихәызи абарҭ ыҟан. Шәымхысын ҳәа сыҳәҳәо абастәы, санҩеиуаагьы аҵкыс еицәаз, уа Гәыџба Мирод ауаа ирдыруаз дышьны дышьҭоуп, Хынҭба, абри ашәаҳәа зҳәо иашьа Алиоша, Кәапахьа ҷкәынак дыҟан, уи ихьын, убас агәыԥ, уҩыза аԥсуа хаҵа ииҳәо зегь хьын, иаргьы дхьын. Рыхҩык ршьхьан, аԥсшәа арымгаӡацызт. Нас ҳареи ҳареи ҳаибамшьартә ҳаинылт, арҭ аԥсцәа абри ҳашьҭахьҵәҟьа абра иҩныгылан, абра иааганы рыхҩык шьҭаҳҵт, егьырҭ рыхҩык лыбааҳгеит, рыфҩык еиваҳҵеит. Уажәы амра шагьы уажәааны абри еиҳагьы шоуран усҟан. Абра ҳгәаҟ цәгьала. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа рыбжьара иҟан анхацәа, аусуцәа, аҵара зҵоз, измаз аԥсҭазааратә гәҭакы, аха згәыхәтәы иахьымӡаз. Урҭ ргәалашәара амҩа ианызаауеит ирыцеибашьуаз рҩызцәеи рҭынхацәеи. Мадина Ҳагԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.